Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja areggwá hóbor loi házir óigiyí. Toi bái, Israel torfóttu ziín genocide abar West Bank or mazé cúru gorí diyé. Toi onora hoilla hálot ókkol gorédde West Bank or mazé, onora sóbi yián soó. Toi sóbi yián or mazé beci cúndor gorí buzá zar, yián añí bái report ottú loiyí de sóbi, mane report cóno tuli diba. Toi bái, Israel torfóttu zendilla Gaza mazé zendilla 10, 20 yián, 30 yián ek fara guñça zendilla bum lagai di lagai di zendilla urail, gór ókkol báñgi felail, bum ókkol lagai di lagai tañr di di. Endilla bum ókkol lagai Israel torfóttu gór ókkol. Endilla ehón West Bank or mazé ziyán Jenin hoiyóre céher asé, Jenin, onora yar age uggwá duwá tin agor video mazé añí West Bank or mazé hár elakar babote video banaiyi, onora íba sai faribá. Toi fottí elaka honna honna elaka. Toi ekkán West Bank or ekkán Jenin asé. Toi Jenin céher e elaka yián or mazé Israel torfóttu ya endilla yó gór ókkol báñga cúru goijjé. Mani ekku fúañti 10, 20 yián, 15 yián, 100 ek fara. Endilla level level gorí gorí fura endilla bum ókkol lagai di lagai di aibó, ba button uggwá sibibó, fura ekku fúañti guñça fara urai felaibó. Yátoba ze 10, 15 yián gór, endilla mane fura elaka, endilla Israel torfóttu urai fela West Bank or mazé cúru goijjé bái, genocide, zendilla Gazat goijjíl, endilla lattat ek dhoilla, Gazar dhoilla ehón West Bank or mazé Israel torfóttu cúru goijjé. Toi bái, aró ekkán sobse dhoóñr hóbor óde West Bank or babote. Kiyólla hoilé hóbor ehón bekkún West Bank or babote aiyér de bái. Kiyólla Gaza mazé ehón ceasefire óigiyoi, zulum ziín goré íin óilde West Bank or mazé. Onora report só, report or mazé hoódde, ibá guñça VDB bái, añí onora VDB no di, kessú guideline mari buli kiyólla. Ehón zeto Amerikaye Israelor fundai gorá cúru goijjé, te social media ziín dhoóñr dhoóñr platform ókkol asé, íin yó Israelor fundai gorá cúru goijjé, etolla onora VDB no di de. Toi onora zibá muúntu report dekór, ere report or mazé hoódde bái, bafe de aró duwá fuare, onora sóbi sailé ót faiba. Bafe de duwá fuare, tará tiní zonoré ek górottún Israel torfóttun IDF ókkol zaiyóre endilla Israel military ziín asé íine giraftar goijjé. Honó waja nái ítara. Honó waja sára tinnúa manúic Folostinor maincóre, toi ítara saácti giraftar gorí liyanon mane ki? Toi untú hodún eri de félar ar hodún Israel torfóttu giraftar gorér. 90 zon eri dile Hamas loi deal goríyore 100 zonor uore 2 dinor bútore giraftar gorí féla. Toi Israel ttu endilla lattat e process ibá solar, ekzon eri de 10 zon dóri félar. Eri de di zariye hoódde hondilla tori eddin eddin abar dóri felaiyum, ya eri di de. En hoiyóre hoór. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor ar beci kúcir hóbor bái. Israelor torfóttu lattat ziín ceasefire goijjé Lebnanor mazé ar Gazar mazé, ceasefire goijjé de íinoré Israelor torfóttu báñgibálla buli kucíc gorér. Ziín Gazar mazé 40, ek din na ziín, dui din na, pec ókkol goijjé tin pec gorí gorí. Te Israelor torfóttu dui lombor pecor hotá cúru goríbar thaimor mazé Israelor torfóttu hotá no hoór Hamas loi gorí. Mani ehón ziín kodi ókkol eri diya der, íinor pec óilde onora yar age hoilam dui pec, tin pec goijjé. 40, 41 din ekbar, 41 din duibar, 41 din tinbar, endilla gorí gorí. Tin lain zeto no hoór, Yamanor Houthi group zibá asé, íbar torfóttu Israelore warning diye. Warning hoóde hotá ibá beci dhoóñr word bái. Beci himmot ola maincé hoi fare de warning hoiyóre word ibáre. Beci himmot táa foribó. Toi Israelor zibá Houthi group Ansarullah asé leader, Houthi group or íbar torfóttu Israelore ki goijjé de bái? Hoiyé de, Israele zodi ceasefire or violation goijjé de óile, mane ceasefire báñgi de óile, mane ziyán ceasefire agreement goijjé, agreement mutabek no tákiyóre zodi agreement ore zodi báñgi de óile, Israele añára abar noiya gorí hamla gorá cúru goijjum Israelor uore, zendilla illa goijjé. Red Sea mazé zendilla goijjé, illa direct Israelor uore zendilla goijjé, illa añára abar hamla cúru gorí diyum, ziín Israele ceasefire goijjé, agreement goijjé, íinoré no mani zodi íinor hélaf giyé de óile, kintu Israelor torfóttu lattat hélaf zat cúru gorí di félaiye ehón. Kiyólla hoilé Hamas loi hotá abar no hoón mani ek lombor pec furaibar ottu óiye, dui lombor pecor hotá no hoón mani Israelor torfóttun ceasefire zibá asé, tin lombor pec ola ceasefire Kotorot zaiyóre goríbar asé, íba ek lombor pecor goijjé, dui lombor pec goríbar thaimor mazé ehón Kotoror mazé Israelor torfóttu delegation no di fedar, Hamasor delegation loiyóre hotá hoiyóre dui lombor pecor ham cúru goríbolla bóliyóre. Tóile yián dhoóñr hotá ar beci dhoóñr sintar hóbor bái. Israelor torfóttu óit fare Gaza ceasefire zibá ek lombor pec no furaite abar hamla gorí fare Gazar uore bái, yián dhoror hóbor. Toi e hálot ín bekkín dekíyore Ansarullah Houthir leader zibá asé Yomon, íbar torfóttu dhomki diye ar warning diye de, Israele zodi ceasefire ore violation goijjé de óile, violation goijjé de óile mane báñgi de óile abar hamla cúru gorí dim hoiyé, hoiyé, dhoóñr himmot ola hotá hoiyé, kintu musolman dec ókkol sairó rakóttu ziín tomacá dekér, Gazar manúic ókkol morer dar, wacá tiricá ziín tomacá ókkol dekér, tarár galottu endilla hotá zibonot hoiyó no faribó, Allaye toufik no dibó goddar ókkol íinoré. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, onora Hizbullah group or commander Hasan Nasrullah, secretary commander zibá Hasan Nasrullah accíl, onora ibáre foórai félaiye fán bái. Toi Báiyain, yad goró abar ibáre, kintu añáttu yad asé báiyain. Kiyólla añí sob somoi ibár babote hotá hoói ar fúni sai de yíanolla bóli. Toi báiyain, ibá onorá to hoói faro kessú thaim age cóhid ói giyói. Toi báiyain, riport mutabek kúlasa ziín goijjé, íin mutabek ibáre Iranor mazé loizaiyóre gañraiyé en hoódde yó lok fagiyé. Toi ehón ibá Iranor mazé asé en hoitó sár, mani ibár lac zibá asé, ibá Iranor mazé asé en hoitó sár, kintu ehón kessú hoódde mani kessú din nóoite 23 tarík Februari, 23 tarík muúntu aibó de, 23 taríkor mazé ibár zonozaré Lebnanor foraibó. Mani ibár zonozaré Erak, Siriya iín far gorai aníyore Lebnanot aníbo. Te ehón to tomar Lebnanor mazé hámla hom óiye, Israelor torfóttu ceasefire uggúa zibá óiye, te tolla ceasefire gorí félai de yíanolla bóli. Toi e ceasefire gorí félai hísafe ehón ki gorí faribó, zonozaré cúndor gorí forai faribó. Ibár zonozar mazé hár manúic házir ói faribó. Foóila nógoré de kiyólla hoilé, toi ibár zonozar mazé manúic ókkol házir óile, illa dhoóñr dhoóñr ofisal ókkol, komandar ókkol aró házir óit fare. Toi íinoré Israelor torfóttu hámla gorit fare. Yíanolla bóli ibár zonozaré nófora, kiyólla ehón yar hálot ekká bicí gorom accíl. Te ehón ceasefire zate hálot ekká thánda óiye, toi ibár zonozaré Lebnanor manúic ókkole foríbolla bóli ibár lac zibá asé ibáre Iranottún hoçé aníbo, Lebnanot aníbo, en hoóde fúni. Kintu 23 Februarir mazé foraibó. Te 23 Februarir mazé to báiyain, yián asóle ehón hóbor diyan óit fare, kiyólla hoilé óit fare ibár lac Lebnanor mazé asé, aicór zonoza nófora, yátoba Iranor mazé asé, zonoza foraiyé, yába óit fare ere Lebnanot aní arekbar foraibólla bóli, ze Lebnanor maincé, ziín Lebnanor pablik ókkol asé, manúic ókkol asé, úne foríbolla bóli ere ham yián gorér fán lager báiyain añáttun. Ere ibár zonozaré mani Lebnanor mazé 23 Februari 2025, mani ai 23 tarikká foraibó en hoódde yián lok fagiyé mani riportor mazé. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain Siriyar babote. Onorá Siriya zibá ehón noya sorkar aiccé, Asad zai baade zibá ehón president boinné, ite aái baade noya noya ham ókkolor. Ehón aijja Siriyar mazé ekkán kar mazé ekkán dhamaka óiye, kar mazé dhamaka óiye mani kar guñça kar fúçi giyói. Fúçi zonor zoriya báiyain riport mutabek, añí riport agottú Israelor yián sai, onorá só Israel yiánottú 15 zon lóti manúic mara giyé. Toi riport yián sai baade añí uggúa abar investigate goijjí, mani añí uggúa goijjí, mani añí oinno riportor mazé, dhoóñr dhoóñr riportot, Israeli riport baade oinno riportot sai, saidde BBC r mazé yó aiccé yián hóbor. Toi endilla sóiyi 100%. Toi endilla óile e noya sorkar aái baade zibá Julani sorkar asé ehón, ite ehón Siriyar bes ki ói giyói, mani fura komandar itará to president boni giyói officially. Fura duniyai itará president maner ehón. Toi ite aái baade, sorkarot aái baade Asad zibá asé, ibá to Racia giyói, toi ibár hotá rakí, ibár hotá hoói. Toi ibáye fura duniyat muúntu wada goijjé de hondilla, añár decór mazé ar honó ki noóibo, luksán noóibo, dhamaka noóibo, maramari noóibo. Ei musolmane mani Ciyaye Sunnir uore maramari, Sunniye Ciyar uore maramari, Isair uore maramari, Kiristanor uore maramari, ziín eddaye ek rilejone ar ek rilejonor uore ziín hámla ókkol goré, iín bilkúl noóibo goré fura duniyailloi wada goijjé. Wada goillé kintu yar age beca beci añí hóbor lok fai, ziínor mazé ek guruf, ek rilejonor maincé Ciyaye Sunnire mare, Sunniye Ciyare maramari der de, endilla Isaire mare, endilla Isai dhoóñr dhoóñr zos ókkol báñgi felar, endilla hóbor fai. Kintu ite wada gorí baade ódde na. Toi endilla yó dhamaka ókkolor, endilla beca beci noya guruf ókkol asé, ziín aiccé Siriyar bútore, ziín aiccé zibá Julani sorkar asé, itar loi no mile, no milonor zoriya tará ei Julani kobza goijjé zaga iínor uore zaiyóre tarár torfóttun endilla bútore bútore ham ókkol goré, dhamaka ókkol goré, luksán ókkol goríbolla bóli kucíc gorér Julani sorkar zibá asé ibáre. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, ze báiyain de support gorí zar báiyain, onorá dilor bútottu cúkuriya. Toi eddúr foijjonto ze báiyain de sai aiccé zanibólla bóli kessú hóbor ókkol Middle East or babote ar Folostin Israel babote. Toi Gazar báiyaindir, Folostinor báiyaindir ar Lebnanor báiyaindir zunore muhábbot gorí sai aiyé de báiyain asé, taráre añár dilor bútottu cúkuriya. Toi sinta gorá foribó, tarálla dua gorá foribó, tará hísafe óile báiyain añára bout zagat así, tará beci ocántit, Gazar manúic, hás gorí Folostinor manúic, ehón West Bankor manúic. Toi tarálla dua goríba, toi añálla dua goríba, añí onorálla dua goijjum incállah. Toi báiyain aijja eddúr.